guys, lihat lagi. Ternyata dia nyangkut. Ingin makan. Nyangkut lagi. Direkam guys. Selamat semua. Mantap guys. Kalau bicara sama ini guys, harus keras-keras. Orangnya sedikit. Mantap guys. Pecah. Wah. Mister Karor guys. Cocok kalau begini guys. Pakai udang satu guys. Di bawah jika kau buang. Hah? Di bawah nih. Tedongnya sudah mau naik guys. Besar gas. Mantap gas. Ini guys. Oke guys.
Kalau berbicara sama ini guys, jangan pelang-pelang. Ini guys. Tancap gasnya guys.